Baadiŋolu, miŋ ye a loŋ ko rek a be moolu juubee kaŋ teŋ, ka a ke a la teŋ waati waati Nantara TV lemu, komi ali be wo je teŋ doroŋ ka duŋ ne ka taa niŋ moolu ka kacaa miŋ ye a loŋ ko wolu le be i la katakuwo kaŋ Gambia kono, niŋ i naata naŋ politikoo la karoo la, businessoo la karoo la, aniŋ kuu jamaa la karoo la, niŋ i naata naŋ Gambia la fandaa dookuwo la karoo la. Woto bii duŋ n niŋ moo le be jaŋ miŋ ye a loŋ ne ko, n si a fo le ko, a too siwta baake le. Aniŋ miŋ maŋ a loŋ bari i ye a too moyi la, miŋ keta Ebo Town na kansuloo ti, i ye a fo miŋ ye ko Habibu Ceesay. Habibu Ceesay, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ate be looriŋ Ebo Town na tooyaa kamma niŋ i naata kansuloo la karoo kamma. Woto m be miŋ ke la teŋ doroŋ, m be a bula la a ye duŋ kacaa kono teŋ doroŋ. Habibu, bisimilla i programme. Yeah, thank you very much. Tra TV, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. I think, ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko every time representativesolu ɲanta ka a ke, puru i ye i la moolu inform, aniŋ i be mun ne to, aniŋ i lafita mun ne ke la. So I think, you know, it will be a very interesting program. Habibu, a baraka baake kontondiroo kamma. Habibu, niŋ i ko Habibu Ceesay, Habibu Ceesay a bota muntoo le, Habibu Ceesay, i ye a la education background ke muntoo le? Yeah, thank you very much. Habib Ceesay mu dindiŋo ti meŋ ye a loŋ ko a wuluuta Jeshwang. A wuluuta Jeshwang, Ebo Town, n kuluuta jaŋ, n karanta jaŋ, n ye dookuwo kumaasee jaŋ. Niŋ i ye a je n taata Kandeba Primary School, n bota jee n taata Crab Island, n bota jee n proceed Crab Island Comprehensive. Kabiriŋ n bota wo to n taata GTTI. N ye ABEE ke jee, Association of Business Executive. Wo duŋ, kabiriŋ n bota wo to n ye graduate diploma soto on ABE. Then after n naata ka n na postgraduate ke MBI. You know, saayiŋ teŋ n be n na masters waajii kaŋ. Yeah. Bari n ye courses jamaa le ke, different courses, HR, you know, IT, a siyaata, a siyaata ke, bari specifically, education background, I think, you know, is very rich. Niŋ i ye naa naŋ comme i la dookuwo la karoo la saayiŋ teŋ i be miŋ kaŋ, miŋ keta kansulooyaa ti Ebo Town na tooyaa la kamma. Habibu, fo dii, i meeta politikoo kono le baŋ, fo dii, fo saayiŋ i ye politikoo decide ka a ke? Yeah, nte wuluuta politikoo le kono. Because ntolu mu family ti, family meŋ ye a loŋ ko niŋ i naata m baamaa la side juubee, ntolu mu mansadiŋolu le ti. Kiyaŋ Kuinala, niŋ meŋ ye wo to loŋ, i faŋo be a loŋ na ko, niŋ i ko Saɲakundaŋ koolu, i faŋo be a loŋ na ko ntolu mu mansadiŋolu le ti. Niŋ i naata n na paabii fanaŋ na side juubee, you know, n na paabii a barinkonotoo le BB Darboe ti, former vice president. So, n na paabii faŋo la matimotoo aniŋ n na meeroo la matimotoo politikoo to, niŋ i naata UDP la karoo la. Nte la meeroo be Yaya Coping floor le kono Jeshwang, Ebo Town, UDP. Then, you know, n maŋ ke moo ti daal, niŋ i naata n na suwo fanaŋ juubee Ceesay Kunda. Ntolu be suwolu le kono mennu ye a loŋ ko, n si a fo ko niŋ a tara UDP mu suluu le ti suwolu kono, woto Ceesay Kunda Jeshwang daa be wo le. A ka munta ko ali maŋ ke luntaŋo ti politikoo kono? Hani, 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 ntolu maŋ ke luntaŋo ti politikoo kono, ntolu mu mansadiŋolu le ti. Mansadiŋolu le mu, bari niŋ i naata politikoo fanaŋ na matimotoo la, n maŋ ke jee luntaŋ ti. Then, kabiriŋ 2016, n na faramansoo nak baake, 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 sabato nte la faramansoo baake politikoo kono. Ntolu meeta agentiyaa la le, waatoo, you know, UDP. You know, wo time niŋ i ko UDP faŋ, puru mennu ka ke polling agentolu faŋo ti, a buka siyaa. You know, so ntolu, we are sacrificing doing all those things because n ŋa a je le ko n na parents, i be patiyo to le anduŋ i patiyo ɲiŋ kanu ɲaameŋ, anduŋ fanaŋ, a maŋ daŋ pati kanoo kamma, but a maŋ daŋ pati kanoo dammaa la, but i Gambia le kanu, because at the time, moo bee ye a je ko Gambia be taa niŋ direction o meŋ na, a ye moo bee sila le nuŋ, military rule aniŋ kuu doolu. So, wo naata n na dulaalu wakiilindi baake. So, ntolu fanaŋ wuluuta wo le kono, you know, fo bii, alhamdulillah, you know, Ala naata n harijee palaasoo la jee. Ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ne ko, n na audience miŋ ye a loŋ ko moolu lamoyi kaŋ ne, i ye a moyi le ko Habibu ye a fo ɲaamiŋ. Niŋ i naata naŋ politikoo la karoo la, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ne ko a maŋ ke luntaŋo ti politikoo kono. Woto, a ye fo miŋ ye a fo miŋ keta Habibu ti, a seneyaata. Habibu, hani saayiŋ, fo ɲiŋ ne loo foloo ti kaloo, Ebo Town na tooyaa? No, ɲiŋ ne n na second term. N na first term, winta le comfortably. That was year 2018? Yeah, 2018. You know, But janniŋ 2018 fanaŋ, kuu jamaa le keta politikoo to, niŋ i naata a juubee Jeshwang constituency. But after ntolu la ka loo as a candidate, wo keta 2018 le ti national, sorry, local government. Then n naata win, kabiriŋ n winta. Then ɲiŋ 2023 fanaŋ, kabiriŋ, you know, moolu be moolu londi kaŋ, niŋ moolu fanaŋ naata i ye a je ko puru ŋa loo kotenke. So, bari niŋ i ye a je, ko moolu ka a fo ɲaameŋ, ko i la first term, moolu le ka i londi, bari i la second term, i faŋo le ka i faŋ londi. Muŋ na wo kumakaŋo meŋ? Wo leŋ ko, second term, i la dookuwo, wo le ka i londi. Because niŋ i naata a juubee, to be honest, Jeshwang niŋ Ebo Town ye meŋ enjoy nte la kansuloyaa kono. Kansuloyaa meeta jaŋ ne, Jeshwang Ebo Town. Jeshwang Ebo Town le ward ti, wardoo meŋ ye a loŋ ko ate le warata wardoolu bee ti KMC. It's the biggest ward. Saatee baa fula, Jeshwang aniŋ Ebo Town. No. So, ɲiŋ niŋ moolu ye lannoo soto i la, wala moolu be lannoo soto ke la, ka i londi kotenke, woto i si a loŋ ko i niŋ moolu jaarata dulaa to le. Anduŋ fanaŋ, I was working with everybody. Comme niŋ party leader ye n advice ɲaameŋ nuŋ, kabiriŋ i ye n elect fo ne, in the first time, a ko moolu ye ko, you are not only representing UDP militants, but you are representing the whole community, you know. So, n naata wo le ke, niŋ n naata n na structure juubee, n na ward development committees, n na sub committees, n ŋa make sure ko we even involve our political opponents. Puru ka a je ko moo bee faŋo je. You know, niŋ i naata a juubee, nte niŋ candidate doolu faŋo loota faŋ. All of them are part of my WDC, you know, which is the Ward Development Committee. Because of Gambia, niŋ politikoo naata, ɲanta ka politikoo ke le. But niŋ dookuwo fanaŋ siita, m bee ɲanta ka kafu ɲoo kaŋ ne, niŋ dookuwo ke. Because niŋ dookuwo maŋ ke, niŋ moolu mennu ye a loŋ ko m be wolu le saakoo, wolu le kartoo fayi, wolu le bataa la. Then wo le ye a tinna m be moo bee yaamari la, every representative, kartee fayi palaasoo be moo wo moo bulu, ka bo president la wo, ka naa fo ward council la wo, moo wo moo, niŋ kartee fayoo banta ne, niŋ kartee fayoo landi jana, ne moolu la. Niŋ a mera miŋ ala jee ɲaata jee domandiŋ Abibu dulaa to. Aniŋ ka bii a lafita i ye a fo moolu ye ko miŋ ye a loŋ ko i be juubee kaŋ, komi i ye a fo i la diyaamoo kono le. Loo foloo moolu le ka i londi, bari fulanjaŋo ɲiŋ i faŋo le ka i faŋo londi. Miŋ ye wo miŋ, wo le dookuwo ɲiŋ, ite ye dookuwo miŋ ke. I si a fo noo moolu ye, ite ye dookuu ɲaadii le ke, niŋ i naata Ebo Town niŋ Jeshwang kono, kabiriŋ i ye londi tooyaa, miŋ keta 2018 saŋo ti ka naa naŋ fo ɲiŋ saŋo miŋ keta i la second year ti fanaŋ ka naa loo konko la kansuloyaa la karoo. Yeah, barka baake, m be kontaani la baake puru ka wo jaabi. Niŋ meŋ ye nte la campaign o follow, i be a je la ko nte, I have a clean manifesto. N na second term, bii, kabiriŋ nte miŋ naa kansuloyaa la nuŋ Jeshwang Ebo Town, m maŋ ward office faŋo soto, ward office te i bulu. Nte le naata n na ward office o kirii, Jeshwang keta moo bee la office o ti, ɲaameŋ bii i taata jee le, i je le. Saatee moolu, moo wo moo ye any complaint soto, anything, i ka naa jee le, i ye complain o ke jee, then n na secretary be jee, anduŋ staff o fanaŋ be office o to jee. Puru ka a je ko i la koleyaa kuwo mu meŋ ti, we address it. Because ɲiŋ ne representation o la nafaa ti. I la moolu la koleyaa kuwolu i ye a solve, office o be jee. Niŋ i naata a juubee fanaŋ in terms of street lighting, we install more than 300 lights across the ward. Wardoo bee dulaa bee, i te taa dulaa to, nte la area to, i be a fo la ko this lampoo maŋ tara daamiŋ. Street light. Street lights, haa. Solar be jee, electric light be jee. Niŋ i ye a je n naŋ ke, because dulaa doolu be jee, m baamaa ɲolu ka wuli juuna le, subaa juuna i ka taa marsee to. Haa, because moo be Ebo Town, Jeshwang musoolu la ɲaati jatoolu lem. I ka taa jee, so leego leegi saayisaayoolu ka loo siloo kaŋ. So n naata ɲaa je ko is need puru n na lights o ke wo dulaa to. Across the ward. Niŋ i naata a juubee fanaŋ, you know, n na mbalit project o, mbalit, wo time o Jeshwang Ebo Town, niŋ i ye a fo, kuu saba, i hakkiloo ka wo le maa, wo leŋ ko mbalitoo, jiyo, you know, aniŋ ɲiŋ sabanjaŋ baa la, wo leŋ ko siloolu. But kabiriŋ ntolu naata, ŋa a je ko niŋ moolu promise ko i ko, I think mbalit kuwo ɲanta ke la thing of the past. Ne this ne, comme niŋ mbalit project ɲiŋ moolu ye a je ɲaamiŋ, a miiroo ɲiŋ bota nte le bala. N taata n naa fo mayor fanaŋ, a la miira kendoo, aniŋ a la, you know, aniŋ a la kuu baa miiroo, a ye a yuruwandi teŋ, you know. Mbalit project o ɲiŋ, n na motoolu samba naŋ for the first time, wardoo ɲiŋ faŋo, niŋ faŋ suŋ moto wara maŋ soto. Anduŋ m maŋ daŋ wo dammaa la fanaŋ, ŋa tricycle fanaŋ soto, four tricycle mennu ye a loŋ ko i be duŋ na commune, mennu ye a loŋ ko moto baa buka taa noo jee, bari moto ka taa ɲaamoolu taa. Haa, ka taa ɲaamoolu taa. For the first time, nte le ye wo samba naŋ, wo le tinna naŋ soto Jeshwang Ebo Town. Niŋ i naata jiibee fanaŋ youth empowerment, n ye meŋ ke football teams olu mennu ye a loŋ ko i be Jeshwang Ebo Town, I have a good rapport with them. You know, ka i maakoyi, you know, because sport, fo i si moolu maakoyi, because footballoo buka ke noo kodoo kooma, footballoo buka ke noo support kooma, footballoo buka ke noo training kooma. For the first time, I'm the first councillor to organize a coaching clinic course for all the young coaches, you know. Ebo Town? Haa, Ebo Town. I'm the first councillor to do that. Aniŋ n naata jiibee marché fanaŋ, kabiriŋ n naata jee marché ɲiŋ sokobee maŋ tara nuŋ marché. Marché fula. Sorry, marché to n naata ŋa sokobee fula, sokobee fula ŋa a bee loo marché to. Bii alhamdulillah. Mbalitoo fanaŋ ke daameŋ to, n ye jee taa, n ye jee daraa puru mbalitoo be bo naŋ daameŋ to, n ye fonkoo dundi jee. N ye marché bee renovate, you know. So, anduŋ wo nene maŋ soto nuŋ, marché ɲiŋ, ntolu ye a tara a bee be tiɲaariŋ, korgetoo bee bori, ŋa a bee renovate, ŋa make sure ko, you know, moolu lafita meŋ na, donc, marché bee renovate fo bii, alhamdulillah rabbil. N naata jiibee fanaŋ siloolu mennu ye a loŋ ko they are not accessible, most of the roads, n ye graveloolu jurumoo dulaalu to, dulaa doolu be jee, haa, dulaa doolu be jee, you know, n ye jee daraa comme niŋ i place like Iceman, ka taa fo Brown Street, Sanku Silla maafaŋo, siloo ɲiŋ ŋa a daraa le nuŋ, you know, n ye gravel jurumoo jee, n ye, xam nga. Alhamdulillah. Niŋ i naata dulaa doolu fanaŋ jee mennu ye a loŋ ko niŋ association olu, n ye m buloo dii ɲoo la, ka i maakoyi fanaŋ, you know, puru ka siloolu concrete, meŋ keta Vision Development. Saayiŋ niŋ i naata naŋ comme like, i la ɲiŋ second term, loo la time, niŋ tambita le a maŋ mee, ɲiŋ luŋ ɲiŋ minute, i ye agenda le soto ka a ke, ka a fo Ebo Town niŋ Jeshwang ko, niŋ i ye agenda soto ka a ke le, niŋ ɲiŋ sii fulanjaŋo to n ka naa meŋ sii teŋ. Aniŋ ɲiŋ next fonkoo ɲiŋ janniŋ n na taamoo baŋ na. Muŋ agenda siifaa i ye wo le soto? Yeah, I have a four points. Four points, so it's include waste management. Niŋ kabiriŋ n ko waste management, wo le ko waste management ɲiŋ m be a sustain noo la ɲaadii le. M be waste management ɲiŋ taa, m be a turn la into useful things ɲaadii le. Wo le ko, because bii mbalitoo, a be siyaariŋ saata ko. A feŋo miŋ ye a loŋ ko i maŋ use soto, comme i maŋ nafaa soto. Haa, exactly. So i be a je m be a recycle noo la ɲaadii le, ka ke useful thing, fo feŋo meŋ ye a loŋ ko a be moolu nafaa la. Wo be n na plan kono. Niŋ i naata jiibee women's empowerment, ko musoolu wolu le nte londi. Because niŋ i taata jee, niŋ i taata niŋ i ko Habib, i be a fo la le ko musoolu la Habib le mu. M baamaa ɲolu ye a kata n ɲe baake le. So, m meeta ka, n ka jamma doo dii la, but this time na, te ko m be a make sure la ko every quarterly, wala every 3 months, m be jamma doo dii la, aniŋ fanaŋ m be seedlings olu dii la, m be fenkoolu dii la, wo start le faŋ, a maŋ mee faŋ, ne, puru gardenoo la karoo. Haa, gardenoo la karoo la, because Jeshwang musoolu ka meŋ bondi gardenoo to, Ala dammaa loŋ, aniŋ Ebo Town musoolu. I taata gardenoo ɲiŋ ka, i ka fii feŋolu mennu bondi jee, you know, alhamdulillah. So, ɲanta ka i sembentuyaa la. Aniŋ fanaŋ i la marché la, aniŋ dulaalu mennu ye a loŋ ko, m be i karandi la, because right now, ɲanta ka musoolu karandi on keekee munku daraa, aniŋ feŋ jamaa bi jee, even this tie and dye, aniŋ feŋ doolu bi jee, feŋ jamaa meŋ ye a loŋ ko m be i karandi la la, ne mu wo project o be looriŋ ne already. Ka i karandi la. Wo project o, niŋ i be i karandi la, i be jaŋ ne baŋ fo atelu le be naa feŋ naŋ ka i bondi outside the country ka i karandi project o ɲiŋ? No, we have Gambian that are experts. Gambian be jaŋ ne. Ne mu, meŋ ka a fo a ye Bakary Jeju. You know, ate he is working tirelessly puru ka a je ko, you know, a be musoolu training be start la ɲaadii. But comme last week le ye n kalindi, m be a try kaŋ kamma puru m be date set la puru ka musoolu group o group ka i karandi wo la. Niŋ i naata jiibee fanaŋ youth empowerment, comme dindiŋolu, fondinkee dindiŋolu, aniŋ fondinkee musoolu, m be i sembentuyaa la ɲaadii le. Because m meeta wo la le, m meeta dindiŋolu la study. I am the only councillor meŋ ye a loŋ ko Ebo Town, n ka scholarship ɲiŋ dii moolu la free. Hani saayiŋ wo scholarship be jee le. Young people. Yeah, young people. Even mennu ye a loŋ ko i grade 12 siti, i lafita ka i la education further, i semboo maŋ wara, all those, hani bii faŋ, niŋ moo wo moo lafita i si apply noo, you know. Mais a lot of programs soto puru m be a je ko fondinkewolu be sembentuyaa la ɲaadii. But not only in sport. Niŋ i naata jiibee fondinkewolu faŋo, business olu, hani bii faŋo, niŋ fondinkee doolu le be kacaa la mennu ye a loŋ ko, you know, a suurata maakoyiroo la, maakoyiroo meŋ be ko wala fo ka taa conference wala attend on, sorry, at Ghana. No, m be a jiibee kaŋ m be a maakoyi la ɲaadii le, puru ka taa conference, because wo fanaŋ mu yiriwaa le. Niŋ a naata, then ate fanaŋ be youthsoolu karandi la wo la, a ye meŋ karaŋ jee. Then ntolu ka fondinkewolu maakoyi wo ɲaa, because londoo importanta baake. Niŋ i ye londoo jiibee, Kiilaa, Allah subhanahu wa ta'ala ye meŋ fo, wo leŋ ko moo bee ye londoo ɲini. Aniŋ Kiilaa sallallahu alaihi wasallam fanaŋ naata bambandi a la hadiisoo to, a ka a fo ko, a ko talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimat. Musilima kewo niŋ musilima musoo, a faralayaata le puru ŋa londoo ɲini. You know, anduŋ londoo buka soto noo karaŋo kono. Then ɲiŋ daliiloolu le ye a tinna n lafita ka invest on youth empowerment puru ka make sure ko a maŋ ke ko only youth empowerment ka taa be formal education la, but only even the skill level. Niŋ i naata jiibee bii, fondinke musoo doolu be Jeshwang, i buta niŋ i la salonoo, ntolu le ye i maakoyi. Ne school joo, Vicky Salon. Bii, alhamdulillah, wolu niŋ Fosu salonoo. Wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ne ko, niŋ ali lafita Gambian jamaa, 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 jamaa ka siifaa ke, puru ka youthsoolu maakoyi, you know, aniŋ moolu ye a loŋ ne ko i ye talent soto le, but support niitita wolu la. Lafita ko jamaa, jamaa, jamaa je Gambia kono. Ko hani ka bii rek, ka kumoo suutandi teŋ doroŋ. Abibu, niŋ i naata politikoo la karoo la, ite i ye muŋ ne soto ka a fo le, karoo la, kunuŋ politikoo aniŋ bii politikoo? Parce que moolu ye kumoo, i ye a fo jaŋ ne, i la diyaamu foloo to, ite mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke luntaŋo ti, i naata politikoo la karoo la. Yeah, tooɲaa lem, politikoo mu ɲoo yaayaa le ti. Because ntolu ne wuluudaalu tara i ka ɲoo yaayaa politikoo to. Politikoo mu banku dookuwo le ti, because banku te taa noo la politikoo kooma. Ok, but niŋ n ko n be sii la le n na politikoo tu moolu bulu minnu ye a loŋ ko tiɲaalilaalu lemu, then bankoo te develop noo la. Niŋ i niŋ moolu diyaamuta, i be a je doolu ka a fo ko, hey, nte daa te politikoo kuwo to. But moo te ke noo la president ti daamanto i maŋ politikoo ke. No? Moo te ke noo la National Assembly member ti daamanto i maŋ politikoo ke. Moo te ke noo la mayor ti daamanto i maŋ politikoo ke. Politikoo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko it's a noble thing. But niŋ ŋa moo kuruŋolu bula jee, then wo le ka tiɲaaroo samba naŋ. Woto m be moo bee encourage la ko, it's everyone concerned to involve in politics. Even niŋ administratively, we have administrative politics. Even i la koridaa kono, you have to communicate with people. You have to make sure that ite la miiroo mu meŋ ti, i ye a fo i la dimbaayaa ye. Wo fo fanaŋ bee mu a façon politikoo le. So, but niŋ n ko m be sii la, m be politikoo futandi la dulaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke dulaa betoo ti, then a ka munta ntolu la bankoo saamata la. Anduŋ bankoo dookuwo dammaa wo le ka bankoo samba ɲaama. Then, but the level of education and the necessary requirement to be a good politician, aniŋ fanaŋ ka fahamuroo ke, wo ɲanta moo bee le ma. Because n kana moolu ke palaasoo to, palaasoo meŋ ye a loŋ ko i maŋ fahamuroo ke. Because niŋ ŋa wo ke, a ka bankoo murundi kookono. Because moo meŋ ye a loŋ ko bii, i ko i lafita a ke la kansuloo ti, a maŋ a loŋ kansuloo la dookuwo be ɲaameŋ. I lafita a ke National Assembly ti, a maŋ a loŋ National Assembly la dookuwo be ɲaameŋ. I lafita a ke president ti, a maŋ a loŋ presidentyaa be ɲaadii le, presidentyaa muŋ niŋ muŋ ne be jee. Then a ka munta bankoo ɲiŋ be muru la kookono. Bari niŋ a keta fanaŋ ko, politicien jamaa ka a fo le ko comme, i la diyaamoo to during the campaign, janniŋ i be select la puru i ye loo, ka a fo le ko m be ɲiŋ ke la, m be ɲiŋ ke la, i ka i la agenda taa le ka a yitandi, m be ɲiŋ ke la, m be ɲiŋ ke la. At the last minute, i taata fo i loota, i buka naa je, dookuwo ɲiŋ i buka naa ke. Ite ye a miira ko wo karoo la, i ye ɲiŋ agenda ɲiŋ fo Jeshwang aniŋ Ebo Town, i be a bee ke la? Yeah, alhamdulillah. Nte ye Jeshwankoolu, m maŋ i promise kuu doo la faŋ, n ŋa wo ke le. Because kabiriŋ n naata, nte le mu moo foloo ti, n ko i ye ko mbalit kuwo will be the thing of the past. At that time, ko ɲiŋ doolu ka a miira fo n ɲaamaata. Because i ye a je le ko dookuwo ɲiŋ be wo ke la ɲaadii le. But alhamdulillah bii, every neighborhood, motoo bi taa kaŋ jee puru ka i la mbalitoolu taa. Wo mu yiriwaa baa le ti. Ok, niŋ i naata a jiibee politikoo ɲoo neenewo, ntolu lafita ka wo le bondi jaŋ as the young people of this country. Bii, niŋ moolu, comme meŋ be keeriŋ bii politikoo kono bii, moolu buka soola moolu la, fo niŋ kariti fayi waatoo siita. I te taa moolu yaa, moolu te i je la, niŋ i suutata palaasoo la rek, i ye a fo i taa moolu yaa. Wo politique siifaa ɲanta ka bo jaŋ ne. I ɲanta ka taa moolu yaa le, i ye moolu la problemoolu loŋ. I ye moolu loŋ i be live ɲaadii le. I ye moolu loŋ minnu ye a loŋ ko i ka naa wolu le saa. But niŋ i lafita futa la wolu ma, niŋ politikoo be keeriŋ dammaa, then, keŋo, bankoo te develop noo la wo ɲaama. Then, because n ka a je le, moo jamaa miŋ keta citizenolu ti, i ka tara complain kaŋ ne. Hani a tara election comme i ye a fo ɲaamiŋ, moo jamaa ye a fo le ko ɲiŋ kariti fayi wo keta, ka naa ke le. Moolu te maŋ finti i ye taa karta fee. Moolu la miiroo miŋ ti ka a fo le ko ɲiŋ politicienolu i ye i la haajoo dammaŋ ne loŋ. Niŋ i ko i be moolu maakoyi la, ɲiŋ dima le karta fayi, niŋ i pareeta i buka naa moolu maakoyi wo la. A ye a tinna moo jamaa naa fita ka finti ka taa karta fayi wo kamma. Yeah, ntolu kay, to be honest, ntolu, we are interacting with people. Then niŋ i ɲaata jiibee, wo le ye a tinna ɲaamere moolu ye confidence soto nte, i ye n londi. Anduŋ m be a fo la politicienolu bee ko, they have to be closer to their people. And i ye promise meŋ fanaŋ dii. Because i ko, foroyaa mu kaŋo le ti. Niŋ i ye moolu promise feŋ na, i ɲanta ka make sure ko i ye kata kuwo ke jee, i ye a je ko, he, kaari fanaŋ ye a kata ɲiŋ loŋ to. So ntolu nak ne manifesto meŋ ye a loŋ ko n ŋa a fo jaŋ, ntolu, we will work on those manifestos. N ŋa make sure ko n ye moolu promise meŋ na, n ye moolu laahidi meŋ na, n ŋa a ke. Aniŋ fanaŋ, moolu be n je la le. Comme kabiriŋ m bi taa kaŋ, m be kartawo ɲini kaŋ ka duŋ house to house. M be a make sure la fanaŋ ko n niŋ moolu ye interact wo ɲaama. I be a je ko, n ye meŋ fo moolu ye, n ŋa a fulfill. Because politikoo mu wo le ti. Politikoo mu ɲoo yaayaa le ti, aniŋ ka ɲoo kalamuta, aniŋ fanaŋ i ye moolu laahidi meŋ na i ye a ke. So ntolu, we will make sure that n na wolu bee ke, because ɲiŋ moolu, i be wolu le serve kaŋ. And every government that cannot serve the interest of the people, that government is not fit to govern. So, wo le ye a tinna ntolu, we are trying our best as a young people. Nte kabiriŋ n ka naa ke councillor, I was not even 30. I think I was among the youngest councillor. But alhamdulillah, bii n na achievement mennu ke, you know, moolu be jaŋ ne more than, come on, how many years i maŋ wo ke noo. But n na wo bee ke through collaboration. Yeah. Through commitment, dedication, and ready to serve my people. Naa ne doroŋ, saayiŋ teŋ ŋa, comme m be kumoo fenke la rek, ka kumoo sutiyandi rek, parce que cameraman o be alert kaŋ ne time wala waatoo ti jee. Saayiŋ ite ye muŋ kumakaŋ labaŋo ne soto ka a fo moolu ye niŋ i naata nuŋ politikoo la karoo la teŋ, aniŋ i la dookuwo la fannaa la karoo la, miŋ keta Ebo Town aniŋ Jeshwang teema? Yeah, a baraka baake. Ebo Town Jeshwang koolu, m be i tentu la, m be i jayi la. M be i kontoŋ na fanaŋ because i ye meŋ ke n ye, n na kansuloyaa ɲiŋ, i ye kartewo fayi n ye. I ko m be loo la kotenke, i ye n londi, i naata i ye kartewo fayi n ye kotenke for second time. So m be i tentu la wo la, m be i jayi la wo la. M be a fo la i ye ko let them expect more development. Comme n ŋa a fo ɲaameŋ, ofisoo ɲiŋ moo bee le taa mu. Niŋ ward ofisoo ɲiŋ, niŋ moo woo moo ye koleyaa kuwo soto, niŋ i maŋ tara jee, i be n na secretary tara la jee le, then n na secretary be a futandi la n ma le, then n ŋa a je ko i lafita meŋ na, wala i ye muŋ koleyaa kuwo le soto, n ŋa dookuwo ke a la, n ŋa a je ko koleyaa kuwo ɲiŋ solve. So, m be ite fanaŋ Tra TV, m be i tentu la, m be i jayi la with your professionalism. I am really impressed with your professionalism, honestly. So, m be duwaa la, TV fanaŋ, fo Ala ye alu yiriwandi, Ala ye alu somantaa beŋo la, aniŋ suturoo aniŋ tankoo. Ala baraka. A baraka baake, Habibu Ceesay, ɲiŋ ne mu kansiloo ti Ebo Town na kansiloo ti miŋ keta Ebo Town niŋ Jeshwang teema. Woto ali ye a moyi le a ye miŋ fo. Saayiŋ nuŋ, i ye a loŋ politicienolu, comme i ye a fo ɲaameŋ, m be ɲiŋ ke la, ɲiŋ ke la. So politicienolu, itelu le sweet talk de. Then ali si naa juubee comme a ye promise meŋ dii, comme a ye a fo ɲaameŋ, a dookuwo le ka i sindi fulanjaŋo la. Bari sindi foloo moo le ka i sindi. A kamuta le ko a dookuwo, a la sii foloo, a ye dookuwo miŋ ke, wo ye Ebo Town niŋ Jeshwang ɲaa faa le, wo le ye a tinna i ye a londi ɲiŋ luŋ fulanjaŋo. Woto hani ka bii, m be hakkiloo bulandi la rek, ali ka Tra TV le juubee, aniŋ ali baadiŋ maalu Fat Coulibaly, aniŋ n na cameraman o, m be a kontoŋ na miŋ keta Alassane Ba ti, ate le be ɲiŋ audio niŋ image correct remote dii a la, kola ali abaraka baake fo waati koteŋ.